Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ke ngemeko ke ephuma pha kumqeqeshi iqela leKaizer Chiefs uNapi, ethetha malunga neeplayers zakhe zithe zabe ke zapikwa pha kubafana bafana, ethetha pha ngoThabiso Monyane, ethetha pha ngoMduduzi Shabalala, esithi ke ubanqwenele into yokubana abafana abadala baphakamise ngaphezu kokubana ke bephakamisile. Uthi ke ulibonile igalelo labo pha kwibafana bafana, futhi washo sithi ke laa nto yokubana ke kubekho iiplayers ezipikwayo pha kwiKaizer Chiefs inika umdla, inika ke inkuthazo xa ungumqeqeshi ubona into yokubana kunabadlali ke abathathwayo bomela pha iqela lesizwe. Uthi loo nto kunikeza umdla, iyakukhuthaza into yokubana ke kuyabonakala into yokubana le mbiza uyiphekayo noko iya ngasentweni. Uthi ke igalelo likaMonyane pha xa engena ngesecond half labonakala pha kwibafana bafana, engakhalazi nalapha kumduduzi Shabalala, esithi ke nelakhe ithuba liseze. Into ebalulekileyo ngoku mabaqhubeleke besebenza nzima ukwenza into yokubana ke bagcine indawo zabo pha kwi-national team. Ngamazwi ke lawo phuma pha kumlomzana ke uNazarethin Napi, watsho ke esithi ke yena le nto yokubana ke kube kwi-FIFA break uthi ibancede kakhulu ke beyiKaizer Chiefs, ngoba uthi iyamnikeza ithuba lokubana ke alungise ezinye impazamo ezithile pha kwicela lakhe, alungise into yokubana ke kuthi kubuyela pha imidlalo yeligi noko zibe zompazamo zithande ukulungiseka. Wenza umzelo wathi ke beke bafuna ne-friendly game pha beyiKaizer Chiefs njengoba bekuvaliwe beye kwi-FIFA break. Uthi la friendly game leya ibifuna ujonga abanye abadlali abafika ekangabanikeza ithuba into yokubana ngaba bona baphethe ntoni na esandleni. Uthi ke kukhulu ke beyiKaizer Chiefs bathe bakwenza kule FIFA break. Uthi loo nto leyo imnikeza umdla kakhulu enguMr Napi, futhi uthi ke uyithande kakhulu xa ebona ke utshintsho lenzekileyo pha kwiteam yakhe. Na ukhumbula ke baphulapho into yokubana ke iKaizer Chiefs ke le sithetha ngayo iyadlala namhlanje, idlala pha neSekhukhune United baphulaphula. Ndicinga uba ke idlala namhlanje, abantu abaninzi ke balinde lo match, banintsi abantu ke abalinde lo mdlalo. AyiyoKaizer Chiefs yodwa, zizihlwele zaseMzantsi Afrika, ukuquka abalandeli Orlando Pirates, ukuquka ke abalandeli ke beMamelodi Sundowns. Wonke umntu ujonge ke lo mdlalo namhlanje. Kokugqibela ke sithi ke pha kumshishi uThemba Zwane, mfana omdala, ngawuNkulunkulu anganawe mfana omdala, kubo bunzima ujongene nabo, ngoba siyabona into yokubana ke i-injuries ziyahlupha mfana omdala, kodwa sinethemba lokubana ke uThixo akazukulahla, uza kuphakamisa. Ungalahli ithemba ke mshishi, noko iSouth Africa iyakudinga mfana omdala, ku-AFCON iyakudinga mfana omdala pha kwi-World Cup. ngawuThixo ke nezinyanya zako kwenu zikakukhusela zikuphakamisa. Injalo ke baphulaphula ke nani ke ningake ningene nitshona into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.